Navaranaamik oqaluttuaq inuit assigiinngitsumik oqaluttuaatigaat. Tupaarnaq Rosing Olsenip 1988-imi aallakaatitassiaa. Qanga oqaluttuatoqaatigut naggueqatigiit inuit akornanni ataatsimoorussamik pigineqarput. Ingerlaarnerminnili allanngorarsinnaasarlutik, soorlu aamma oqaatsigut ataasiusutut ikkaluarlutik allanngorarsinnaasartut. Oqaluttuatoqaatitta ilaat Navaranaaq ukunani immikkoortuni marluusuni sammissavarput. Uagut amerlanertigut Navaranaaq ilisimavarput tassagooq arnaq qallunaatsiaat kalaallillu akornanni ajortitsiniaasoq akersuutitsisorlu. Akitsinniit aallarneriarta Canadami Kåre Eskimonik taaneqartartut aallarnerfigalugit tassanngaanniillu kangianut ingerlassaagut Tunu tikillugu. Siullermillu Kåre Eskimooni Navaranaap oqaluttuarineqarnera aallarnerfigissavarput. Navaranaat. Indianerinngooq akornanniittartuugami pisuussutigaa Eskimoonut tikeraartalermata. Aammagooq pisuussutigaa inoqarfimmiut angutitaat allusiorlutik piniariartillugit toqutaammata. Indianerinngooq inoqarfimmut anngukkiartormata meeqqat parsiaqataaqqaarsimapput, taakkualugooq toqutaaqqaarput. Taavagooq arnat tullinnguuppaat. Illut tamakkerlugit ataasiakkaarlugit igalaavisigut ilummut naalittarlugit toqorarsimavaat, marlutuaallu annassimapput, tassani illumi meerartaarnermi maleruagassat maleruarsimavaat, arlaavalu qullermut ikillugu pujortissimallugu iseriattuinnanngortillugu saassussisullu qimagutiinnartariaqarsimapput. Nunaqarfimminnut uteramik illumi quleqanngitsumi nalliuttorsiortarfimminni erinarsorlutik nalliuttorsiorsimapput. Angutitaat allusioreerlutik uteramik paasillugulu susoqarsimasoq akeqqamik tumaat atuarlugit malissimavaat. Aqqutaani Navaranaaq angusimavaat toqullugulu, kapoorlugu ammarterlugulu. Toqunngitsiarnermini nilliasimagaluarpoq ilagimmanni mersullaqqissuullunilu tutikkuminartuunerarluni. Indianerit nunaqarfiat tikikkamikku illu qitiffiat kaajallallugu apummik iigaassaliorfigaat anisinnaajunnaartillugit, taamaasillugillu unaaminnik toqorarlugit. Ikiarillimmi qeqertat paalliit iperaatallu illuatungaaniittumi oqaatigineqarpoq indianerit ilaat silaannarmut tigisimasoq tappavaniiginnarlunilu. Indianerit toqorileramikkit angut utoqqaq meeqqallu marluk illumi allami nunaqqammik nalliuttorsiorneranni aggertussanik nakkutiginnittuusut toqoqqaarsimavaat. Oqaluttuarineqarnerani allami piffimmili tassani oqaluttuarineqarpoq niviarsiaq Naveranamik atillup indianerit saassussimmata illunik arnat inissisimaffiannik tikkuartuusimagai. Taavalu Nitsilimmiut akornanni Navaranaap oqaluttuarineqarnera. Taanna Knud Rasmussenimut 1920-kkunni Canadakkut Alaskamut angalaarnerani oqaluttuarineqarsimavoq. Tassanilu niviarsiaq taanna taaneqartarpoq Navaranaaluk. Oqaluttuarineqarpoq arnaq inuk Navaranaalummik atilik eqqillit inuillu akornanni oqaatilliissutinik ingerlaartitsimasoq akerariilersillugillu. Ullut arlaanni eqqillit aalajangerput angutit allusiorneranni inuit nunaqarfiat sorsunniarlugu. Arnat meeqqallu tamaasa toquppaat, niviarsiaqqalli marluk qimmip piaqqilersup tunuanut toqqorsimasut annattutuaasimapput. Taakku niviarsiaqqat marluk eqqillit pisariniarsimagaluarpaat qimmilli qatimaaffigalugit tatamitissimavaat. Taamaasillutillu utiinnarput. Taava niviarsiaqqap tuaviinnaq angutit allusiortut ornillugit pisimasumik kalerrippaat. Akiniaanissaminnullu piareersalerput. Niviarsiaqqat taakkua marluk ujallunik perlaangaaramik kullutik tikitillu tamaasa ameerullugit. Tassami perlaallutik inussat taakku atortussaagamikkit. Ujalunngooq taakkua perlaasat pisissinut qajannaallisaatigalugit atussagamikkit. Inermatigit angutit akiniaallutik aallarsinnaanngorput. Eqqillit aqqutaat malillugu ingerlapput. Siunerminnilu sunaanersoq taartoq takulerpaat. Sunaaffa Navaranaaluk. Nunaqqatini takugamigit qissasarpoq: Navaranaaluuvunga, ajortumik pinnanga, eqqaamasivummi ilissi ilagigassinga. Angutilli kaporlugu toquppaat ammarterlugulu. Naartuvoq ilumiualu allaanngilaq qimmiaraq. Taava angutit ingerlaqqipput, erniinnarlu eqqillit nipaat tusaasinnaanngorpaat, kinguninnguatigullu nunaqarfiat nuivaat. Erinarsorlutik nalliuttorsiortut illorujussuarmi qaaqanngitsumi. Pakasarpaat tamaasalu toqullugit, ilaalli ikilerneqarsimanngitsut toqusut akornanni toqungasuusaarsimapput. Tamannali inuit paasivaat, tassa quinassaarlugit uumasut paasisaramikkit taamatullu toqullugit. Taamaasillutik eqqillit tamakkerpaat arnartaarunnerminnik aliasunnertik akiniutigalugu. Taavalu Illulimmiut akornanni Navaranaap oqaluttuarineqarnera. Tassani oqaluttuap allanngorarneri pingasuupput, uanilu ataasiinnaq ilanngutissavarput. Ilaannigooq angutit piniariarsimatillugit tornit illunut takkussimapput, arnallu meeqqallu toqorarlugit. Arnaq ataaseq meeqqallu marluk annattutuaasimapput illup iluani pujortitsisimagamik taamaasillutillu tunernit nassaarineqaratik. Saassussisut ilaasa putsup iluani satsilluni ujarsimagaluarpai. Arnap satsittup kullua keerujussuarsimavaa allaat toqullugu. Taavalu tornit ilaat utiinnarsimapput. Angutit piniariarsimasut uteramik arnartatik meerartatillu tunerlu ataaseq nassaarivaat toqungasut malinnillutillu aallarlutik. Kiisami tornit nunaqarfiat tikippaat inussiarnisaarfigisuusaarpaallu. Tornit illorujussualiorput qitiffissaminnik inuillu ikiuupput. Tornilli illup qaassaa ikkussuutilermassuk naalikkaminnik toqorarpaat. Tornit ilaat ataaseq ikilerneqarsimanngitsoq toqungasuusaarpoq, inuilli ilaasa qummukarfigaa savimmillu kapillugu toquppaat. Kiisami arnat angutillu tamakkeramikkit torngit meerartaat angerlaappaat. Ingerlanerminni meeqqat qasusut tamaasa qaavi putusarpaat, taamaasillutillu aqqutaani amerlanerit toqupput. Marluk kisimik angupput, niviarsiaraq nukappiararlu. Nukappiaraq tuneq piniartorsuanngorpoq. Naalikkani igeriuttarpaa nunamut nallarluni naaligaq tuimi tunuatungaanut tutsillugu. Taamaasillugulu ungasissorujussuarmut eqqorniakkani uniornagu igeriuttarlugu. Ullut ilaanni inuit naalikkaminik igeriussisoq takorusulersimavaat qimmimillu eqqugassillugu. Oqarporli qimmimik toqutsinissani nuannarinagu, kisiannili oqaluttuunneqarpoq qimmeq utoqqaallunilu iluaqutaajunnaarsimasoq. Taava nakkaannarpoq qimmerlu naaliffigaa eqquillugulu toqullugu. Taamaaseriarluni naalikkani aavaa qimaallunilu kingorna takuneqaqqinngisaannarluni. Niviarsiaraq tuneq inuit ilaannik uinippoq. Uani oqaluttuaq amigaateqartutut ippoq, tassami Navaranaaq eqqaaneqarsimanngilaq. Unali soqutiginarneruvoq, indianerit eqqillit tunernit taarserneqarsimammata. Tassa torngit eskimuunut ilaasut inunnulli illuliimiunut akeqqersimaartartut. Taavalu Paallermiut tikeriartigit aamma taaneqartartut Caribou Eskimos. Taanna oqaluttuaq Knud Rasmussenimit allanneqarsimavoq. Tassani Navaranaaq taaneqartarpoq Mavaranaaq. Ilaannigooq niviarsiaraqarpoq Mavaranaamik atilimmik. Niviarsiaraq taanna eqqilinnit meerarsiarineqalersimavoq, taamaattumillu inoqatini inooqatiginagit. Ullut ilaanni Mavaranaaq eqqilinnut oqarpoq: Anori imaakkaangat angutit nunaqqatikka tamarmik piniariartarput, arnallu kisimik angerlarsimasarlutik. Eqqillit tamanna tusaramikku inuit nunaqarfianukaapput arnallu kisimiittut naammattoorlugit. Tamaasa toquppaat, marlulli annapput neqinut peqqumaasivimmiissimagamik. Angutitaat uteramik arnartatik toqungasut nassaaraat, marluttuannguit peqqumaasivimmiissimagamik annassimasut. Arnat taakkua oqaluttuarput Mavaranaaq eqqilinnut oqaluttuarsimasoq anori avammut sammigaangat angutit tamarmik piniariartartut arnartatik kiserngorlugit. Angutit tamanna tusaramikku nilliapput: Naammi Mavaranaaq, naammi uagut Mavaranaarput. Uaniippunga, uaniippunga, Mavaranaaq nillerpoq. Taava taliisigut tiguaat nilliaatigalutillu arpaliullugu: Tuaviorlutit eqqilinnut asannitsinnukarniarit. Taamatullu oqaluutigalutik talii kipivaat, eqqilinnulli ingerlaarpoq naak talerneqarsimanerminit aanaaraluaqaluni. Uani Navaranaap oqaluttuarineqarnerani erseqqippoq akeqqersimaartuusut tassaammata eqqillit. Tassami Paallermiut simaamiuullutik torngit sinaamiuusut annertunerusumik attaveqarfiginikuunngilaat. Hudson Bayip kangiani niviarsiap atia Iavarnanngorsimavoq, akerarineqartullu allernik taaneqartarlutik, qularnanngitsumik eqqillit. Baffin Islandiminngaanniit oqaluttuaniippoq allit qimmitut miaggoortartut nunallu simaamiuusut. Labradorimut ingerlariarta. Tassani assigiinngitsunik marlunnik oqaluttuarineqarsimavoq, aappaalu imaappoq: Ullut ilaanni inuup piniariartilluni kuup sinaani nassaarilersimavaa niviarsiaraq alleq, tassa eqqilik. Ilagisai tamarmik toqusimapput. Taamaammallu angerlaappaa panissiartaaralugu. Ivaarnaksimik ateqarpoq. Ullut ilaanni angutisiani tunnumik qinnuigaa, tassami puisip orsukatassimagami mamarisaminillu nererusulluni. Tamanna angutisiata kamaatigaa oqarfigalugulu tunnumik perusukkuni allernukaqqullugu. Niviarsiararlu anivoq, unnullu taanna angutisiata ujaraluaramiuk nassaarinngilaa. Aqaguani niviarsiaq uterpoq. Tuttup amianik sanaanik atikkersimalluni tunnutorlunilu. Ulloq taanna tamaat angutit piniariarsimapput. Allerillu niviarsiamik malunnissimasut nunaqarfik saassuppaat. Arnat meeqqallu tamangajaasa toquppaat, pingasut ammit qaleriiaat tunuannut toqqorsimasut amiakkuutillugit. Angutillu piniariareersimallutik uteramik paasivaat arnartatik meerartatillu toqorarneqarsimasut. Amerlasuunik qarsuliortiteriarlutik allit aqqutaat atorlugu malippaat. Toqqi tikikkamikkit ilummut alakkarput. Allit neriutigalutik illannguataartut, niviarsiarlu akornanniippoq. Taava tamaasa toquppaat, niviarsiaq kisiat pinnagu. Uumatikkallarpaat pillarniarlugu. Annippaat taliilu kipillugit. Niviarsiarlu qimaavoq talini aanaartut. Aqqutaanili toqulluni uppippoq. Aallakaatereerparput Tupaarnaq Rosing Olsenip 1988-imi aallakaatitassiaa Navaranaamik oqaluttuaq immikkoortuni marluusuni immikkoortoq siulleq. Immikkoortup aappaa aqagu